Halo sahabat sehat semuanya, jumpa lagi dengan saya di channel kesehatan. Hari ini saya testimoni untuk Bapak Kasmat ya. Ini mengalami batuk sekitar 10 tahun lebih dan ini terapi yang kedua. Pijet yang pertama pripun Pak? Mulai mendingan batuk Lumayan. lumayan nggih. Nggih. 10 tahun nggih batuk nggih. Nah, ini sahabat saja saya tekan di sini ya. Di atas puting saya geser seperti ini. Dan alhamdulillah kata si bapak ini satu kali penanganan batuk selama 10 tahun sudah mulai enak, mendingan Pak ya. Nah, untuk kalian yang mau datang ke alamat saya, silakan kalian langsung WA saja ya, WA saja di sana. Kalian bisa isi nama keluhan apa, sakitnya sudah berapa bulan, tahun, nanti akan saya rekom kalian datang hari apa. Untuk alamatnya saya ada di Desa Solokuro, Kecamatan Solokuro. Dari Polsek kalian bisa mengarah ke timur sekitar 200 meter ya. Jadi saya menangani ini semuanya. Oke, mudah-mudahan video ini bermanfaat untuk kalian yang sedang mencari jalan kesembuhan. Pijati loro toh Pak, mboten kan? Mboten nggih. Enak kan? Cuma digeser-geser sarafe ngeten mawon nggih. Jadi watuk wis suwe nak Pak, wis plong to. Yes, lumayan ya. Lumayan. Alhamdulillah, semoga tambah sehat. Waktu ikamo Pak. 10 tahun sahabat sehat ya. Si bapak ini mengalami batuk. Alhamdulillah Allah sembuhkan lewat ikhtiar beliau. Jauh-jauh datang ke Desa Solokuro.